Саха норуота айдарыгар кылаат уурар, аан дойду норуоттарын уус-уран сүдэ айымньыларын кытта тэҥҥэ турар олоҥхобут 10 сыллаах үлэтэ 2015 сылга түмүктэммитэ. Маныаха Ил Дархан Егор Борисов ыйааҕынан 2016, 2025 сыллар олоҥхо сылларынан салгыы биллэриллэн турар. Онон олоҥхону үйэтитэр дьон инникитин саҥа саҕахтары арыйан үлэлииллэригэр эрэли үөскэппитэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Олоҥхо уораҕайыгар республикатааҕы Олоҥхо ассоциациятын чилиэттэрэ мустан 10 сыллаах үлэ былаанын торумнаатылар. Тустаах ассоциация общественнай түмсүүтэ 10 сыл устата олоҥхону үйэтитэргэ, харыстааһыҥҥа, бу сүдэ айымньыбыт үгэстэрин сөргүтэргэ уонна чинчийэргэ, олоҥхо педагогикатын тарҕатарга үгүс өрүттээх үлэни ыытан кэллэ. Бу сылларга улуустарга олоҥхо дьиэлэрэ тутуллан үлэҕэ киирдилэр. Онтон кэлэр 10 сылга общественнай сүбэтэ күүһүн түмэн салгыы соруктары туруорар. Күннэтэ бу уораҕайга, бу аартыкка олорбут да буоларбыт быһыытынан кэлэр ыалдьыттарга барыларыгар алгыстаан ааһаллар. Онон биһи бу диэбит күннэтэ ыалдьыттары өрүүтүн араас дойдуттан да кэлбит, республикаттан, Россияттан да кэлбит ыалдьыттары барытын бу уораҕайбытыгар көрсөбүт уонна алгыстыыбыт.